ओम नमस्ते। वेलकम टू अवर इंग्लिश चैनल वेदसुधा श्रवन्ति। अथ सरलपञ्चतन्त्रस्य मित्रभेदस्य दन्तिला गोरम्भकथा। वर्तमानं नाम नगरमस्ति। तत्र दन्तिलः नाम कश्चन राजकीयधनागारस्य अध्यक्षः वसति। स नगरस्य कार्यं महाराजस्य कार्यं चापि सम्यक् निर्वहनासीत्। तेन सर्वे नगरवासिनः राजा च अत्यन्तं सन्तुष्टाः आसन्। Let us start the story of Dantila and Goramba. Vardhamanam is the name of the city. There lives a man named Dantila, the president of the state treasury. He was doing the job of the city and the job of the Maharaja well. All the inhabitants of the city and the king were very pleased with him. अथ कदाचित् दन्तिलस्य पुत्र्याः विवाहः जातः। तस्मिन् अवसरे दन्तिलः सर्वान् अपि नगरनिवासिनः राजसेवकान् च स्वगृहं प्रति गौरवपूर्वकं निमन्त्रितवान्। आगतेभ्यः सर्वेभ्यः उत्तमं भोजनं वस्त्रादिकम् उपहारं च दत्त्वा सत्कृतवान्। विवाहानन्तरं कदाचित् महाराजम् अपि स्वगृहम् आनीय विशेषतया सत्कृतवान्। Then one day Dantila's daughter got married. On that occasion Dantila solemnly invited all the inhabitants of the city and the royal servants to his house. He treated all who came with excellent food, clothing and other gifts. After the marriage, he once brought the Maharaja to his house and treated him with special hospitality. महाराजस्य भवने सम्मार्जनकर्ता गोरम्भनामकः कश्चित् आसीत्। स अपि दन्तिलस्य गृहम् आगतः आसीत्। तत्र गोरम्भः अनवधानात् अन्येभ्यः परिकल्पिते स्थाने गत्वा उपविष्टः आसीत्। तं तस्मिन् स्थाने उपविष्टं दृष्टवतः दन्तिलस्य महान् कोपः आगतः। स तं कण्ठे गृहीत्वा गृहात् बहिः निस्सारितवान्। There was a man named Gorambha who cleaned the palace of the Maharaja. He too had come to Dantila's house. There the Gorambha had inadvertently gone to the place designated by the others and sat down. Seeing his sitting in the place, Dantila became very angry. He grabbed him by the neck and left the house. He slipped out. गोरम्भ तदा आरभ्य तस्मात् अवमानात् खिन्नः सन् सर्वदा निश्वसन् भवति। रात्रौ अपि सम्यक् शयनं न करोति। केन उपायेन अस्य दन्तिलस्य विषये राज्ञः अनुग्रहः नष्टः यथा भवेत् तथा करोमि इति चिन्तयन् आसीत्। Since then the Goramba has always been homeless, fearing that humiliation. He doesn't sleep well at night either. He was thinking of how he could lost the king's favor over Dantila. कदाचित् उषःकाले राजा निद्रां कुर्वन् आसीत्। गोरम्भ राज्ञः शय्यायाः पार्श्वे मार्जनं कुर्वन् आसीत्। तदा स अवदत्, अहो दन्तिलस्य कियत् दार्ष्ट्यं यत् सा महाराजस्य पट्टमहिषीम् आलिङ्गति इति। तत् श्रुतवतः राज्ञः महान् सम्भ्रमः जातः। सा झटिति उत्थाय तम् अपृच्छत्, भोः गोरम्भः, त्वया यदुक्तं तत् किं सत्यं? किं सत्यमेव दन्तिलः राज्ञीम् आलिङ्गितवान् इति? One morning the king was asleep. The Goramba was wiping the side of the king's bed. Then he said, "Oh, how shameless Dantila is that he is embracing the Maharaja's queen." When the king heard this, he was greatly alarmed. He got up and quickly asked him, "Hey Goramba, is what you said true? Did Dantila really embrace the queen so far?" गोरम्भ अवदत्, प्रभो, अहं द्यूतवसनी अस्मि। रात्रौ द्यूतनिरतेन मया जागरणं कृतं। तस्मात् कारणात् इदानीं निद्रा मा नितरां बाधति। अस्याम् अर्धनिद्रावस्थायां मया किम् उक्तमिति अहमेव न जानामि इति। The Goramba said to king, Lord, I am a gambling addict. I was awakened at night by a gambler. That's why sleep bothers me constantly now. I don't know what I said in this half asleep state. राजा मनसि एवं चिन्तितवान्, अस्माकं राजभवने अयं गोरम्भः सर्वत्रापि सञ्चरति। कुत्रापि अस्य गमनं केनापि न निवार्यते। दन्तिलः अपि एवम् एव राजभवने सर्वत्र सञ्चरति। तथा सञ्चरता अनेन कदाचित् राज्ञीम् आलिङ्गनं दन्तिलः निश्चयेन दृष्टः स्यात्। अत एव तेन एवम् उक्तमस्ति। अन्यञ्च राज्ञी विषये अपि विश्वसितुं न शक्यते। यथा स्त्रियः
अविश्वासपात्राणि इत्यत्र कः सन्देहः इति। The king thought to himself, this Goramba can go everywhere in our royal palace. No one can stop him from going anywhere. Similarly, Dantila roams everywhere in the royal palace. While moving about in this way, he must have seen Dantila embracing the queen sometime. That is why he has said so. And another thing about the queen is that you can't trust her either, because who can doubt that women are untrustworthy so far? तथा आरम्भ स दन्तिलस्य राजभवने आगमनविषये अनासक्तः जातः। न केवलं तावत् दन्तिलस्य राजद्वारे प्रवेशम् अपि स निवारितवान्। महाराजः एवम् अकस्मात् एव स्वस्य विषये कथं विरक्तः जातः, कथं स्वामिन् अनुग्रहं न करोति इति दन्तिलः चिन्ताग्रस्तः जातः। From then on, the king became indifferent to Dantila's visit to the royal palace. Not only that, he also prevented Dantila from entering the royal court. How did the Maharaja suddenly become detached from me? How can he not be gracious to me? Thinking like this, Dantila became worried. अथ कदाचित् राजभवनस्य द्वारं गतः दन्तिलः रक्षकैः तत्रैव निवारितः अभूत्। तदा गोरम्बः तत्रैव सम्मार्जनकार्यं कुर्वन् आसीत्। स दन्तिलं दृष्ट्वा हसित्वा तान् द्वारपालकान् एवम् अवदत्, भोः भोः द्वारपालकाः, अयं दन्तिलः महाराजस्य अनुग्रहपात्रम् अस्ति। यदि भवन्तः अस्य अन्तःप्रवेशं निवारयन्ति तर्हि अयं मां यथा अर्थचन्द्रप्रयोगेन निस्सारितवान् तत्रैव युष्मान् अपि अवश्यं निस्सारयति इति। Once Dantila went to the gate of the royal palace and was stopped by the guards. Then the Goramba was there doing the sweeping. He laughed and said to those gatekeepers, brothers, gatekeepers, this Dantila is a man of the Maharaja's favor. If you prevent him from entering, he will surely drain you as he drained me with the force grabbing neck by hands. तत् श्रुत्वा दन्तिलः चिन्तितवान् यत् निश्चयेन इदम् अस्य गोरम्भस्य एव चेष्टितम् इति। किमपि अवदन् स स्वगृहं गतवान्। रात्रि यदा सन्निहिता तदा स गोरम्बम् आहूतवान्। तस्मै अत्युत्तमं वस्त्रद्वयम् उपायनरूपेण दत्त्वा तस्य सम्माननं कृत्वा एवम् अवदत्, भोः भद्र गोरम्भ, तस्मिन् दिने अहं त्वां निस्सारितवान् इत्येतत् सत्यम् एव, परन्तु तत् बुद्ध्या कृतं नैव। तस्मिन् दिने ब्राह्मणानां कृते यत् स्थानं कल्पितम् आसीत् तत्र तेषां पुरतः त्वया उपविष्टम् आसीत्। तेन कुपितः अहं त्वां तथा अपमानितवान्। कृपया मां क्षम्य। When Dantila heard this, he thought that it must have been the action of this Goramba. Without saying anything, he went home. When night approached, he called for the Goramba. He gave him 2 excellent clothes as a gift and honored him by saying, Brother Goramba, it's true that I let you out that day, but that was not done intentionally. On the day you sat down in front of the Brahmanas in the place reserved for them. I was angry with that action and insulted you like that. Please forgive me. दन्तिलेन दत्तं वस्त्रद्वयम् अतिसुन्दरम् आसीत्। तेन तद् वचनेन च अतीव सन्तुष्टः गोरम्बः अवदत्, भोः श्रेष्ठिन्, तव अनेन व्यवहारेण अहं प्रसन्नः अस्मि। तव स दोष मया शान्तः। इदानीम् अहं पुनरपि त्वयि राजानुग्रहः यथा भवेत् तथा कारयामि। मम बुद्धिचातुर्यं पश्य इति। ततः स सन्तोषेण निर्गतवान्। The 2 clothes Dantila gave were very beautiful. Very satisfied with that and his words, Goramba said, Brother, best, I am pleased with your behavior. I have forgiven that fault of yours. Now I shall once again do whatever you can to obtain the king's favor. Look at my intelligence. Then he left the place with satisfaction. अनन्तरदिने गोरम्बः राजभवनं गतवान्। तत्र महाराजः निद्रां कुर्वन् आसीत्। गोरम्ब तस्य समीपे एव सम्मार्जनकार्यं कुर्वन् अवदत्, अहो, अस्माकं महाराजः अविवेकी अस्ति। स मलविसर्जनकार्यं कुर्वन् उर्वारुकं खादति इति। तत् श्रुत्वा राजा आश्चर्येण तम् अपृच्छत्, रे गोरम्ब, कथम् एवम् अनुचितं
किमपि रटति? त्वं मम गृहकर्मचारः असि, अन्यथा त्वां मारयेयम्। कदा त्वं मलविसर्जन अवसरे उर्वाकं खादन्तं मां दृष्टवान् इति? Went to the royal palace. There the Maharaja was sleeping. Goramba, while sweeping near him, said, "Oh, our Maharaja is irrational. He eats muskmelon while doing the work of excreting feces." Hearing this, the king was surprised and asked him, "Hey Goramba, how can you memorize something so inappropriate? You are my housekeeper. Otherwise, I will kill you. When did you see me eating muskmelon on the occasion of defecation so far?" Goramba avadत्, "प्रभो, अहं द्यूतवसनी अस्मि. रात्रौ द्यूतनिरतेन मया जागरणं कृतम्. तस्मात् कारणात् इदानीं निद्रा मां नितरां बाधते. अस्याम् अर्थनिद्रावस्थायां मया किम् उक्तम् इति अहमेव न जानामि इति." The Goramba said, "Lord, I am a gambling addict. I was awakened at night by a gambler. For that reason, sleep bothers me constantly now. I don't know what I said when I was off asleep state." गोरम्भस्य वचनं श्रुत्वा राजा चिन्तितवान् यत् अहं जन्मनः प्रभृति कदापि मलविसर्जनं कुर्वन् उर्वारुकं न खादितवान्. अयं गोरम्भः असम्भाव्यमेव रटितवान् अस्ति. दन्तिलः राज्ञीम् आलिङ्गति इति अनेन यदुक्तं तदपि कदापि न सम्भवति एव. अस्य मूर्खस्य वचनं श्रुत्वा मया वृथा दन्तिलस्य गौरवहानिः कृता. तादृशाः पुरुषाः निश्चयेन एवं विधम् अकार्यं न कुर्वन्ति. Hearing the words of the Goramba, the king thought that since his birth he had never eaten muskmelon while defecation. This Goramba has been uttering something which is impossible. What he said about Dantila embracing the queen is also not possible. I have lost the dignity of Dantila in vain by listening to the words of this fool. Such men certainly do not do such things. अधुना दन्तिला मया उद्योगात् च्यापितः अस्ति. तस्य अभावे सर्वाणि राजकार्याणि नगरकार्याणि च अव्यवस्थितानि जातानि सन्ति. एवं बहुप्रकारैः विचिन्त्य राजा दन्तिलम् आहूतवान्. यथा पूर्वं स्वस्य पदे एव तं पुनः नियोजितवान्. इति मित्रभेदस्य दन्तिला गोरम्भ कथा. ओम स्वस्तिः. Now I have removed Dantila from the job. In his absence, all the affairs of the kingdom and the government have become disorderly. After thinking in many ways, the king summoned Dantila. He re-employed him in his own footsteps as before. This concludes the story of Goramba and Dantila of Panchatantra. Om Swastihi.